Tamsalt n leɛmer. Attan tezzi-d ccetwa, lehwa, aḍu d webruri. Yiwwas-nni di lexla, yemlil wuccen d inisi. Llaẓen bdun anadi, la ttnadin acu ara ččen. Ɣas iruḥ lexrif-nni, a tazart i s-d-inesren. Uccen ihi ad yaf tazart, am wakal deg lqaɛa. Ɣer tenqelt inṭeq yenna-as: "Jmeɛ lxir-im a weltma." Neɣ mi ara iɛeddi ddaw-as, yenna-as: "Aha, ɛmu-yi-d." Yesseqnunuḥ akk fell-as, yenna-as: "Ad iyi-teččiḍ-tt-id." Neɣ diɣ asmi ara iwali terbibt n waḍu ildi tecwawt, anta ara yenna-as: "Allez, anef-aɣ ad d tasemmamt." Deg ubrid afen iniɣem, anwa ameksa umi yeɣli. Yan inisi ad t-yeddem, yenna-asen: "Bḍut awali." Yenna-as Mḥemmed: "Teččeḍ, di tigi ṛṛay efk-iyi-t, ar win yugaren wayeḍ, di leɛmer deg-neɣ yečč-it." Yenṭeq inisi yenna-as: "Melmi tluleḍ, hḍer." Yecmumeḥ wuccen yerra-as: "Asmi akken yerɣa lebḥer." Yenna-as inisi: "Tenniḍ, ay awal i yak-tt-ikksen, times-nni ma ur teẓriḍ, ad nekk i s-tt-id-imekknen." Dɣa yini wuccen gem, ad d-yekk uɣaref nnig-s. Inisi yenna-as: "Hrem, yečč iniɣem-nni weḥd-s." Kemmlen abrid la leḥḥun, ad afen aftat n tasa. Acu n waggar ad d-iqḍun, yeɣli-yas-d ɣer lqaɛa. Yenna-as wuccen: "Wa d ablaḍ", i wakken ad t-yečč iman-is. Yenna-as inisi: "Ay aseqqaḍ, d tasa tebḍa akk-is." Yenna-as Mḥemmed: "Teččeḍ, di tigi ṛṛay efk-iyi-t, ar win meẓẓiyen ɣef wayeḍ, di leɛmer deg-neɣ yečč-it." Izwir inṭeq inisi, yenna-as: "Melmi tluleḍ?" Yenna-as Mḥemmed: "Iḍelli, meẓẓiyeɣ ad d-meqqreḍ." Yenna-as inisi: "Ɣur-k, ṭṭef-iyi-n tura lalla." Si tebḍent-is ɣer berra, dɣa yebda ad d-iteffeɣ. Yiwet ɣef iniɣem-nni, yečč-it diɣenni weḥd-s. Uccen yeǧǧ-it akkenni, siwa laẓ-is d amwanes. Dɣa yeṭṭef-as-tt d tuḥsift, ad yewwi ɣeddi fell-as. Yenna-as: "Tagi d ddunit, ddin itbeɛ-it lexlaṣ."